Chongmari tei sal dwkliya. Sal kisani ulono bwskangni kami habanokni chongmari wngnai. Aboni yagulo 2023 Bidhan Sabhani chongmari bo haino wngnai. Aboni bagwino hasteni juda juda thwngmung bodolrok tabukni simino kholao ongkhorwi jani jani bodolno kwplai khlainani bagwi tabuk songbwtang yago naharwi tongo. Abo haikheno bwskango akhokjak Tipra Motha bo. ADC habango Tipra Motha phaimani ulo tabuk kisa hasteo hapang khanani bagwi tabuk salbrumno choyawi kwrwng kwrwng thaio songbwtang yago naharwi tongo. Abo haikheno kwbangma bodol hamani panda bo songjagwi tongo. Abo haikheno 43 Korbuk Jendra Twisa ADC Village Crossmeet para o kaisa bodol hamani panda songjajakha. Bodol hama pandao khungchisa nukhungni khorok 36 voter Tipra Mothani bana romphaikha BJP yaksi bodol yakarwi. Aswkni bodol hama pandao bodol hamnairokno ramsugwi naharkha TWF ni Central Secretary Energy Devi Tripura, Korbuk Political District ni Member Robi Debbarma, Korbuk Block Committee ni Joint President Jonamoni Tripura, Block Committee ni Vice President Hamsing Riyang, Block Committee ni Secretary Bijoy Kumar Jamatia tei YTF ni adongrok. 11 voter, 11 family ni 36 voter BJP, bises khai BJP bango, BJP bai CPM yakarwi chini Tipra Motha o tini joining chwng mankha. Acha, o parani, o kamini bumung khe tamo? Rotoni para. Hwnkhe oro phainai sabo sabo phai manjak phaikha? Tini oro phai manjak phaikha chini Central ni ex secretary Sanjoy Manik Tripura, tei Joint President chini Korbuk Block Committee ni Jonamoni Tripura, Vice President Hamsing Riyang, tei cashier, tei Secretary Kotendra Debbarma, tei ang nije bo haino Block Committee ni Secretary Bijoy Kumar Jamatia, tei TWF ni Central Committee ni Secretary Mwchangti Energy Tripura bo tongo tini, tei TWF. O dabi no Maharaja. Sosto toposili tong are dabi tongmo. Sosto toposili tma tong. Sosto toposili no chini ADC area o waisa ma haya. Chini ADC area o waisa jaga ma paiya. Chini ADC area o ha khe nwng sakhi tole aboni ma aino saimo de, maiya, riya riya. ADC le mai ha, odhikar maiya. Aboni chini Maharaja. O Maharaja le, sadharon Maharaja ya, joto kono Maharaja ke ya. Maharaja bo Maharaja age bo 184 ta raja tamo joto raja soman ya. Bo last raja khe bosto gyan na gurta. Abo e bini abo tamo khalai hinai. Bo se raja bono ma khayo. Je raja no naisle hinai, je raja no bibhinno mobile rok, mano boktita maino, khaye je, khaye ni rok, bo se kau kau khaye, bo raja ma kha. Abo bo ye Maharaja no ma khulungo, Maharaja ni bwskango Ishwar tongo. Abono chwng party khelaio. Party hwnkhe tma, party ni sringkhola nango. Party ni sringkhola nango, hoknano somnani nango.